Coba kita cek lagi, lihat lagi ada penambahan nggak. Oh, udah 3 tuh kucing yang dilahirkan. Tuh lihat, sambil dibersihkan. Tuh coba lihat dari dekat. Tuh udah ada yang menyusui tuh. Tuh ada warna hitam juga tuh. Tuh lagi dibersihkan. Udah ada 3 ini. Udah ada 3 ini kucingnya tuh, lihat. Nambah lagi nih. Biasanya sih memang 4. Coba nanti lihat. Ini kayak masih ada satu lagi nih yang dilahirkan. Coba ya.